Dame ni debata na sumurung sian saluhutna roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Kuriani Tuhan Yesus Kristus. Hatani debata tu kita saluhutna. Di minggu Palmarum manang minggu mare-mare sadarion imanan yenet sian Evangelium Matius bindu 20 sada mamuka maisian ayat sada saha rodi ayat 10 sada ujahahon ma di tonga-tongata tapai ihud ma di bagasan roha dungi laho manda poton huta Jerusalem saha manasida tu sosor bet pagi mardonokon dolok jetun sianima disuruh Yesus sisianna dua hala nin nama laho mahamu tu sosor na di jolo munaan mamitor jupak kamu madisi ditambat halu di sada rap dohot anakna har-hari jalan tugu hamu mait wau. Jadi molotunga dong namando hatana tu hamu alusi hamuma nariko doi dituhani dugi pitor luason nama alema sape si songoni asa jupang nahi natahon ni panurirangi padua hamuma tu borusion idama na Roma rajamu manopot hamu na lambok do rohana haludi do hudulanna dohot anak ni haludi buban dungilaw ma akasisiani patupahon na ni dokon ni Jesusi tunasida dibuan nasida mahaludui dohot anak nai diapehon ma ulos nasida tugijang na los di pahudul ma Yesus tu atas naik di basian natoropi pahembakon ulus nasida tu dalani na di banari manalihi akaraping nihau jadi di patserakon tu si alai sudi natoropi akan na di jolona nang akan na mangikut sian pudipe mangulup-ulupon hosianna di anak ni Raja Daud pinasu pasu manaro marhiti-hiti goar ni Tuhani hosian nama digijang jadi dinabongot ibana tuhuta Jerusalem gaorma nasahutai akan nin nama isiro halaki jadi dipandok natorobima Yesus panurirangi doi narsian huta Nazaret na di luar Galilea ima sahatna hurian itu kan Yesus Kristus rapon sudi halak Kristen disandok tanoon nunga masuk kita tu minggu na umangat di tahun parhuriaonon ima na ginwaran na minggu mare-mare manang minggu Palmarum lomar ningot dimasuki Tuhan Yesus huta Jerusalem songon nasi nurirakon akapanurirang Zakaria idama Roma rajamu manopot kamu di atas haludi laos di hari Kamis nai disima ditakut Tuhan Yesus di pusat alayan dorang soi disima di patupa ibana parpanganan nabadiai doa kasisian nai los diari Jumat nai disibai mana di parsilakon loma kokop saluhut colma di hari Sabtu nai disima pea bakkeni Yesus di atas tanoon jala di hari Minggu dipahehe di bata ibana muse siang akan mate. Amang inang disandok halak Kristen
on ma minggu na umangati. Minggu kudus, ketika semua gereja mengarahkan hati, telinga, pikirannya kepada Yesus yang mati tersalib dan akan dibangkitkan kembali. Amang inang latar belakang ni turpu nata jahanakin. 100 tahun manang marsundut-sundut bangsa Israel paimaimahon haroro ni raja na pinarbaga-bagai ima sipalua ima mesiasi ro manopot bangsona. Marbaga-baga aka panurirang 100 tahun rodo debata di sadatiki manopot bangsona. Jala mangihuton panurirang Zakaria halode inaina do kudulanna. Alani ditikiro Jesus toho akasisianna mamonguti huta Jerusalem di atas halode torhe masudi natorobi mando nunga robe tikina odo hape nanidokoni akapanurirangi. Odo hape nanidokoni akapanurirangi nunga robe jahuba manopot mangebati bangsona. Alani maredei manortori manasida di dalani mando hosianna lapatanna palua mahami alei jahuba di pasu-pasu manaro di bagasan kuarni jahuba deba sian nasida pahembakon ulus na tudalan hera karpet manang permadani manumu-numu raja deba mambayan nakabulung-bulung akamare-mare daun palem songon badera lau manumu-numu raja naroi ala nunga dialusi debatabe nunga dialusi debatabe siho pakirimon di bangsona marsundut-sundut nunga ditopok debatabe bangsona jala pasti paluon nama bangsonai sian kongkoman ro tohodo nunga ro debata manopot huta Jerusalem markiti-kiti anakna nasasadai nangpe marimbar marasing do hape konsep harajaon ni Jesus sian pikiran ni natoropi. Amang ina di minggu sadarion naginawaran na minggu palmarum minggu mare-mare dipaingot kita nunga robi Jesus raja hadameoni tungoluta tuhutata tuhuriata tujabutta jakomaibana marlas ni roha makita tabain ma mare-mare lau manumu-numu ibana. Amang inang mau marpungu kita sadarion dakolan neng maningot kita 2000 tahun nasalpu dibongoti Jesus kuta Jerusalem dakolani ale doho do Jesus nungaro manopot bagasta manopot hutata manopot kuriata alani rapon ni natoropi beta makita tajakon maibana maredei manortori marlas ni roha makita tabain mamare-mare manjakon haroroni raja hadameoni di bagasan ni golutta unakolan natoro na 2000 tahun nasalpu di huta Jerusalem manginang markiti-kiti turpu sadarion markiti-kiti minggu palmarum sadarion dipaingot kita ikoncak kono tado hape si paluai di bagasan las ni roha dohon ulup-ulup nunga roi bana tu bagasan ni ngulutta suku-sukun biado kita manjakon Jesus raja hadameoni nongro manopot kita tu balikion biado kita manjakon Jesus raja hadameoni nongro mangibati kita tu jabutta tu hutata tu huriata manginang markiti-kiti
peristiwa hama masuk ni Yesus tu Yerusalem. Dipaingot kita huria HKBP perlu do HP kiras niroha, perlu do HP antusiasme gairah lau manjakon Yesusi. Nang adong halak nasin di son kolak kita do son ale barani do mando ai sipata gereja HKBP era gereja na kurang darah do. Gereja kita HKBP seringkali kadang-kadang seperti gereja yang kurang darah, langan-langan, pucak, gali-gali, dangarong gairah, dangarong kiras niroha, dangarong semangat. Lau tu gereja dang semangat, mulak sian gereja tambah dang semangat. Manginang nunga ro Yesus manopot hamu, manopot tau. Dakolan huta Jerusalem na dibongoti Yesus hutata jabuta nganguluatta rohatta nunga ro raja hadamioni alani jakon maibana di bagasan las niroka marulung-ulung makita marede makita marsemangat makita manginang molo tutudo tahapor siai molo tutudo tahapor siai jala ta alami tahanguluhon nungaro Yesus manopot kita mangibati kita pasti hehe do kita hehe do hapor siota hehe do pamatakta hehe do hapor siota molo tutu si tutu tahapor siai jala ta alami nungaro Yesus tu jabut tabi manopot kita masuk tu bagasan kenyataan ning hulutta totu si hardo panailita dirgakdo si majujukta sonang dorohatta semangat kita amang inang mula dong nang halak na mando nunga ro Yesus tu jabuku nunga masuk Yesus tu hutaku tu ngoluku ape sai lesu dang margelo dang tohoi mergabis dui molo tutuno di hatindakon Tuhan Yesus ta hatindakon songon HKBP kita nunga ro nang Yesus tu HKBP alani songon panjakono ni natorok ditiki 2000 tahun nasal puido panjakonota di huriapai hosianna hosianna dang gale-gale be kita marete dan gale-gale kita martangiang dan gale-gale kita mandok hata hapor syota dan gale-gale kita namar kuria namar HKBPI ala nunga ro Yesus hadameoni tu bagasan ngolutta las rohatta go ulu-ulu go puji-puji kita imana parjulu napa duahon ado jamita tu kita ikuton ma Yesusi mangului debata manuhu silang hati gorani ikuton ma Yesus ikuton ma Yesus mangului debata manuhu silang hati gorani gabe sisian ni Yesus mahamu gabe sisian ni Yesus maau amanginang dang jadi rohata di minggu palmarumon di minggu mare-mare ondang jadi rohata molosohita holan di panjakonon, holan di paredean, holan di panortoron ni natoropi. Dang tu si fokus manang pamusatan ni rohata, dang tu si fokus pamusatan ni barita, nauli natajahanaki, dang tu natoro. Ale tu Yesus nama mongoti Jerusalem itu kepada Yesus yang masuk ke Jerusalem. Las dorohani Yesus mambigi ende ni natoropi namando hosianna hosianna di pasu-pasu manaro di bagasan guar ni Jakuba ale dakolani anggon natoropi muba-uba dorohana di hari minggui marendei manortori nasida mando hosianna ale holan 5 hari dangi ende nasida nama parsilah koma alani dan natoropi nagabe pamusatan ni barita jamita di kita ale ahado Yesus
na masuk tuhu ta Jerusalem dohot akasisianna dohot hata na asing amang inang mace perlu jeledinggan situturo antusiasme gairah hiras niroha namar Tuhani aledang sai holani antusiasme gairah sukacita beragama bertuhan bergereja sangat perlu, tapi tidak cukup dan sai perlu diuduti las niroha hiras niroha namar Tuhani dohot parsaora nasohon jalan nahon alani di johon Yesus kita dakolan asa memuji ibana di johon Yesus kita dakolan asa maredei ta mandok haleluya mandok hosiana alai di johon Yesus kita hamu amang inang dohot au asa gabi sisian na kita asa gabi sisian na kita asa gabi dongan na kita manuhu silang ni debata manuhu silang hati gorani nanya pehon ni amai manginang adong kata na menarik misi uduran jadi melota gombaron peristiwa habobongot tuhuta Jerusalem isongon sada drama adong piga tokoh di sini parjolo na torok imana say maredei manumunumu Jesusi ali adong tokoh na padua ima Jesus dohot uduranna dohot akasisianna nakin kudok kami dang boy kita so holan dinatorobi ikon lao norohata tu Jesus dohot uduran nai di johon Yesus kita dah kolan gabi natoro nama redei nama muji ibana alai asa dohot ibana tu uduranna gabi sisianna. Jadi kalau kita membayangkan kita hadir dalam peristiwa masuknya Yesus ke Yerusalem, jangan cuma bayangkan kita sebagai orang yang melambai-lambaikan palem mare-mare, tetapi bayangkanlah kita sebagai orang yang berjalan di samping Yesus mandongani ibana manuhu silangi masuk tuhuta Yerusalem. Alani iko mangalaka kita tu umbagas di parsaurata doho Jesusi ima gabi uduranna gabi rombonganna gabi sisianna natakas ditadda jalamanadda ibana nakubono bigas yak kita naung tamak manjaha evangelium Matius ali pangiduaku susudi ruas ni hakabipi baligi na hadir di parmingguan jam 10.30 andorang so hari Kamis marpasyok kita ikon tamak tajaha evangelium Matiusi 28 saya doi 2 hari sebelum kita masuk ke dalam peristiwa malam penyaliban Tuhan, sebelum kita masuk ke dalam Jumat Agung ikon tamak tajaha evangeliumi asa tutu si tutu boy tak ikut ton partinaonan ni Tuhan ni amangina molo tajaha evangelium Matiusi opat hali ma di pabua Yesus opat hali ma di pabua Yesus tua kasih seanna usaon ni akamalin dohot si boto surat dohot partugi ni Israel maibana di huta Jerusalem opat hali di pabua ibana molo masuk nasida tu Jerusalem pusaon ni halak Yahudi maibana aledang mudur Yesus di boto Yesus do molo masuk ibana tu huta Jerusalem tu huta nabadi los ibana do na ditakup anon disi los mandapoton hama matena do ibana alai tong didapoton imana hama matenai ala di rohani Yesus ido na pinangido ni amana asa maluas di colma sian dosa pikiran ni natoro mando haroroni si paluai paluahon nasida sian kuaso bangso Rom ale pikiran di debata mando
paluaon nasida imasian pangarajion ni dosa dohot hamatean. Pikiran ni natoro haluoni imasian molo berhasil di kudeta nasida kuasa Rom. Molo berhasil dibuat nasida habangsa takta ni halak Kaisar Rom di Yerusalem ni. Alai pikiran ni debata daun haluoni marhiti-hiti hamamate ni anakna Yesus dihau pinar silang do. Amangina sahali nari di jolon Yesus ita dakolan gabi natorok nama redde nama nortor mandu hosiana namandok haleluya. Alai dipangido Yesus kita asa gabi siseanna kita. Tuhan memanggil kita bukan hanya sebagai pemuja, bukan hanya sebagai pemuja, tetapi sebagai murid yang tinggal di dalam firman, yang tinggal di dalam hidupnya, sebagai murid yang duduk di kaki Tuhan. Ima jamita tu kita amang inang di minggu Palmarmon. Andorang so masuk kita tu parningotan ari hamamate ni Yesus. Andorang so masuk kita tu ari na balgai ima pesta hakeheo ni Yesus yang namate ingok ma di jo Yesus kita dakolan gabi parede panortor ale di jo Yesus kita asa gabi sisianna na tinggal di bagasan hatana, tinggal di bagasan holongna, say martangiang say solho tu ibana ala ni sahali nari pangiduaku siang langgatan na badiaon tu sudi kita. Andorang so hari Kamis manang hari Jumat sudi kita ikon tamat manjaha Evangelium Matius. Tutu tak ikut-ikut ton tak ikut-ikut patinaonan ni Yesus e. Molo dang songoni amang inang porsea mahamu songon nasomal doanon peristiwa hamamate ni Yesus e. Songon nasomal doanon pesta hakihio ni Yesus e. Alata tempat ton dirita holan songon natoro nasay maredde hosiana ale 5 ari holan 5 ari nunga mando pasilak komay. Dang perlu di Yesus pemuja penggemar na perlu di Yesus sisean dongan sahali nari dan dihaporluhon Yesus pemuja pamilik na dihaporluhon ni Yesus ima donganna siseanna manuh silang hasitongane. Napatuluhon jalan naparpudi macami tadi kita amang inang lehon mangulum dohon na adong di ko pakeon ni Tuhani, lehon mangulum dohon na adong di ko pakeon ni Tuhani. Jadi molota gombar konsongon sada drama peristiwa habobongot ni Yesus tuhuta Jerusalem adong tolu tokoh na toro Yesus dohot sisianna adong napatuluhon ima hala na painjapon haludena dipinjam Yesus halude lo masuk tu Jerusalem dang taboto isek warna aliau yakin dang hakabipi on ala dang ditik-tik kon warna molo ruasnya hakabipi na mamincopon halodion tor dibayan do warna belga-belga ditik-tik jala pabobon na do tusi ay siya nao do halo dini na tuan Yesus berarti dak hakabipion riko dituhani halo dinai deleon ibana jala sahak tu sonari dang taboto ise na puna halo de ale deleon imana halo de na asa saud nabi nagabagahon panurirang ri Zakariai masuk raja hadameoni di atas halude. Jalado musena menarik amanginang disuruh Yesus nak kinta jaha 2 halak sisian na meminjam halude. Bolo tajaha di Markus 10 sada ayat 3 Markus 10 sada ayat 3 adong do anak kalima hatok do paulahon ni Tuhani. Jadi dipinjam Yesus di do ibana hatok do adon paulahon ni Tuhani. Jadi bayangkon Tuhan sendiri mau meminjam paulahon na do habe
Di Bibeli 2 hali taboto Jesus mamincam. Na parjolo mamincam halode, na paduaho na non 3 bindu berikut na dipinjam Jesus jabu. Lomar si panganon doho akasisianna. Mamincam jabu. Amang inang tohodo memang dang marpanuhor, tohodo memang gratis cuma-cuma haluaon ngulu saliling-lilingna hasesaan ni dosa na pinatupa ni Jesusi. Tohodo dang di gadis Jesus dang marpanuhor haluaon na pinatupa nai alay sude jol mana naing gabi sisian ni Jesus, sude jol mana naing gabi sisian ni Jesus ikon adongdo taruna. Sudah jauh mana naing gabi sisian ni Jesus ikon adong do taruna. Dang jadi holan main outdoor, dang jadi holan manonton, dang jadi holan makomen, dang jadi holan so. Alani amang inang hasiseanon tabuat ma kesimpulan hasiseanon kemuritan ima parsidohoton di ulaon ni debata partisipasi dalam karya Allah. Di jogon Yesus kita hamunang au asa marsidoho kita di bagasan ulaonna, asa marsidoho kita manupaki ulaonna alani unang jua Tuhani riko di Tuhani ngolumuna amang inang rikok dituhani jabu muna amang inang lo pararapon hatana. Rikok dituhani jabu muna amang inang lo pararapon hatana. Unang jua hamu rikok dituhani pakion na jabu muna lo pararapon hatana. So tung adong nanggosada kita naman mulak partangyangan di jabuna. Rikok dituhani amang inang gogo muna lo manupahi harajaonna. Rikot dituhani gogo muna amang inang lo payason jorona. Nangadong nanggosada na majua nang lo morohani Tuhan mo lo bagas jorona gok sampah, gok bekas-bekas plastik, gok bekas-bekas minuman ise na payason hamu au ha ise na payason jorona na di baligion dohot di sudi ni sandok portibion hamu au rikok itu hani gogo muna inang unang tapasobu kotor joronai unang mamulus kita tabereng sampah di joronai dang tabuat rikok itu hani gogo muna rikok itu hani si humisik muna neng pabor haton ni HKBP ma 12 halak parbarita nauli bulan Juli naroom tu Afrika lo manggaran upakta tutuan pilgrim marutang do kita tutuan pilgrim marutang do kita tu opunometse marutang do kita tutuan Markus jala di tahun non nunga disakapi HKBP tagar deba utak tai tongo sota ma 12 halak parbarita nauli tuluan Afrika nga dijitun benasida sonari marsiajar hata Inggris siya dia dongkos na siya kamu siya nao siya kita rikok do dituhani tiki muna amang inang lo mangajari anakon na mananda hatani di mata unang jua hamu rikok dituhani tiki muna roha muna lo mangajari danahi manada hatani di mata daku pabuwa tu pandita Antoni Manur mantan kepala biro sending HKBP buasa Pangino di Minggu Palmarumon asa martiki hami di gereja Bolonon di Baligion upabuah masonari upangino matu HKBP Baligion rikok dituhani tumpak muna tu sending di tahunon tapes tahun mas 125 tahun sending HKBP nunga 125 tahun marzending HKBP
napinukan ni Pandita Henok Lumban Tubing. Marpesta do kita anon di tanggal 30 Juni di Sandok HKBP. Mames tahun 125 tahun sending HKBP. Upasaha masian langgatan nabadiaon tu HKBP baligi. Tu Pandita, tu Parhalado, tu Amang Inang na hadir di Son, doh na hadir di Parmingguan na asing. Rikot dituhani tupak muna. Rikot dituhani tupak ni HKBP baligi tu sending. Pandita Tony Manurung mantan kepala biro sending di botoi mana do buat mau na mar sendingi. Alani marhiti Parhalado di Son titik pamuman tu Pandita di penjara nasida sonari Markubas bulan April ala bulan Juni do puncak perayaan bulan April taruh kamu mah tupak muna tu sendingi tu syaktar tu biro sending walau perlu mar tropet kamu au peanon mancakon manumunom kamu asa buah asa tutu kita amang inang dakolan painoptur kita dakolan pamuji kita dakolan pamili kita alai sisean dongan ni Jesus do kita alai anakon ni dibata do kita namarsidohon kita manupahi ulaon ni ama banua gijangi. Selamat Minggu Palmaru taparani marohata marpasyok kita hari Rabu do hari Kamis nangadong nanggosada na so hadir asing mamolo marsahid asing mamolo tarbay roham sudia mangina marpasyok payhud-yuton si taonon ni Tuhani roh sudi kita hari Jumat marningot nunga mati Jesus di hau pinar silang makop-kop kita ido dalam tamanjalo hasesani dosa asar rapi tamanjalo parpanganan nabadiai tusudi ruas nasomar dosa tusudi ruas nasomar dosa dak pola doh beanon manjalo parpadanan nabadia alai sudi ruas namar dosa Roma hamu jalo hamu ma daging ni Tuhani jalo hamu ma mudar ni Tuhani na hadir marhiti roti dohok angguri hapor siapa mando hadir do daging nang mudar ni Tuhani dakolan simboli hadir do daging dohok mudar ni Tuhani marhiti roti dohok angguri tajalo mai ima parhait hitiam tamanjalo hasesan ni dosa ima parhitiam tamanjalo hadameo ima parhitiam tamanjalo ngulu nai baru ima parhitiam ta asa marsada asa sakabona kita dohot Jesus namate tarsilangi na parpudi sian parpudi sahali ingot tamu mainang amang ise na ulo sakabona manuhu silang rapon Jesusi ido na sakabona doho ibana hehe sian namate ise na ulo mandongani Jesus manuhu silang hati gorani ido na rapon Jesus di hamonangam di hakekeom sian dosa doho sian hamatiani amin ali di bata isok dohami huriam rapon saluhut dongan nami sahapor siaw di Sandok Portibion upestaho kami Tuhan minggu mare-mare minggu Palmaru imamar ningot kami dibongoti Tuhan Yesus huta nabadiai huta Jerusalem lomanggogi hata panuri rangon ebatan rodoho Tuhan manopot bangso nunga digungi hobe Tuhan baga-bagam ali di batang mangido mahami di minggu na badiaon di minggu na umangato
leho matondim tondi porbadiai itu gadup hami asa ibana Tuhan nadongan nami makanguluhon paigut-iguton si taonon ni Tuhan nami Tuhan Yesus lo manuhu dosa hajahaton nami ajari mahami Tuhan bayan mahami gabe sisian ni Kristus paluas mahami hudul Tuhan di si majojakmu manangihon hatam nabadiai pasahaton tanghiyang siho di bagasan rohanami paluas mahami Tuhan tinggal di bagasan holongmu, tinggal di bagasan hatam, tinggal di bagasan hagugu ommu ali di Bapa homa na mangandungani hati di bagasan minggu na umangadon asarapon sudinungan namin na porsea romo se hami Tuhan tu gari jaon matpasyon paigut-iguton sudin na bernit na tinaw ni Tuhan nami makop-kop hami asar roh kami musi Tuhan makalasot makamuliateon hamamaten ini di hau pinar silang asa malua kami sian dosa sian hajahaton nami jala di minggu nanaing roh asa marpesta kami Tuhan nunga dipakai kekot Yesus si paluai Tuhan nami sian namate jala kami pe pakai heom mudo di bagasan ngolu naik baru Tuhan tambahi maha porsyon nami lumubi molo gali pamatang nami gali roha ng pikiran nami tambahi maha porsyon nami patudu mahuwasomi itu kami molo di bagasan parsahitok kami Tuhan patudu maholong mi patudu mahuwasomi mangula maho pamalupok kami alilubi siani lehon di kami haposyao nasian batu banua gijagi lehon di kami hasat yao gudang nami Tuhan si Panginoon nami saluhut ngulu ng ulaw nami siapari hupasat tami matuho pasu-pasu masudi ruas ni kuriam na met dohot na balga pasu-pasu sudi sundut no poso di tonga-tonga ni kuriam pasu-pasu sundut na madua nakupagi kami Tuhan asa paulahonmu gogo nami Tuhami nong oras ada gomos kami manghidup unang tadiko kami lehon pikiran lehon reoha na tiur na dame tu bagasak kami pasu-pasu pandaraman nami ulon nami siap hari pasu-pasu nganang parsauran nami di kuria HKBP Baligyon ubah kami matuhan sakap ni kuriam lau manggar utang nami imamanongos parbarita nauli tuluat na daw nuna isakapi huriam Tuhan tongoson nami mataonon 12 halak parbarita nauli ni HKBP tu Afrika nunga mangaradi nasida julwani mapardalanan nasida Tuhan homa na menjamin ngulu masa depan nasida pasu-pasu na oras doh keluarga na tinadikon nasida hom sandiri matuhan na mambuan nasida tu Afrika mamasu-masu ulon nasida di sa jala ditiki na mulak usay nasida tu son gudang na Tuhan si Panginoon nami ali saluhut na kapangiduan akapita akasiho akasita-sita di bagasan roha nami kusombaho kami may diho holan mga sahon guwar ni Jesus Kristus Tuhan si kokok kami tangihon ma huriam amin.